Locual ta CAD ta haya un inversion extra di locual cu ta un hefboom automatico. Proyecto di reemplaso di computernan pa Departamento di Recurso Humano. Tin ora pueblo ta sinti cu e conexion entre gobierno y kisas pueblo ta un tiki leu di otro. Awe nos ta wak cu ta bay duna 25,000 florin pa hefboom of pa computer nobo na DRH, pero instancianan manera Lions Club cada dia ta indica cu e peticion pa cuminda ta creciendo. Minister tin un reaccion riba esaki, por ta cu por inverti of pa yuda e pueblo cu tin mas necesidad pa esaki? Bom, mi no ta comparti mi opinion, no ta pa mi viaha, mi no ta comparti mi opinion cu no tin, cu gobierno no ta conecta cu pueblo. Nos ta den barionan constantemente, nos tin reunion den pueblo constantemente, den diferente nivel, ministernan diferente, partidonan politico diferente, pa nos ta justamente den conexion cu pueblo, pa scucha kico ta loke ta biba eyfo. Y pesey mi por bisa bo tambe, cu e conviccion cu m'a bisele y mi ta bis'e semper, cu nos ta riba bon camino, pero nos no a yega ainda. Y esey ta nos reto y nos compromiso di awor en adelante, bayendo dilanti, ta pa percura cu e progreso y bienestar cu nos tur ta mira riba papel, nos por percura cu cada hogar ta bay sinti tambe. Nan ta bisa na Ingles, "Leave no one behind", sin cu ningun hende ta wordo laga atras. Esey ta e punto principal awor aki nan cu nos kier enfoca riba dje.